Aku ingin tahu apa yang aku dapatkan. Wow, ini adalah es krim cone. Dan bentuknya seperti tengkorak. Itu mengagumkan. Aku suka es krim. Aku akan mencelupkan dengan coklat. Ini akan sangat lezat. Oke, kita celupkan ke coklat. Ini terlihat sangat enak. Apa pendapat kalian tentang es krimku? Beritahu di kolom komentar. Ini lezat. Enak sekali. Aku suka sekali. Apa ini? Aku tidak akan membiarkanmu mencobanya. Oke, aku akan menghabiskan kueku. Ini luar biasa. Mereka adalah makanan penutup favoritku sekarang. Es krim coklat, apalagi yang lebih baik. Enak, aku punya ide. Aku bisa mengisi es krim yang kosong dengan coklat dan meminumnya sampai habis. Itu ide yang bagus. Sekarang, mari kita coba. Enak.